Kardom don marlitum. Aphrangsi neli ahin pen kadokave Karbi solangdo arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Lasi pini abangke ilitum kachethan damji mate pini neli nanglitum aphan nangkevanpi a-video abangke lalo. Ilitum ning arong meme asonlo lapen mate birta keme lapuson jo. Lasi kopima pulote lake non ilitum non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja ahut ilitum Karbi film akimi langpon long-ikpo. Lasi labangso film aputhaksi neli nanglitum aphan ethe theni nangthanji pu. Lasi tangte ilitum labangso video le kadokave ta chethan damlonang. Non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja ahut ilitum prapjin pen Karbi full film akimi langpon long-ikpo. Aningkanvang ason thakthak kepaklangpon kedamtang aningkan 2023 aningkan sitame Karbi film mate cinema hall along paklangponlo, lake Artu Ekopai lapusonsi paklangpon. Lapen non sitame lapuson thakthak Karbi film akimi klangponpo. Lasi bangso film amen lake Kanghon Atasam. Kanghon Atasam pu alam arjan mate a-film sitame non keshooting pon pangcheng pon bomlo. Lapen alanglitum non keshooting ponji aphan chesik chedang bomlo. Lasi ilitum kadokave sitame labangso film thekmasi thekpon longvekpo. Lapen labangso lasi neli nanglitum aphan nangthanji pu lasi lason henlo. Lasi neli nanglitum aphan nangthanji pu abangke lapuson henlo. Labangso a-film along kacheparjandun actor actress alanglitum lake manpeng kedo Rajiv Kro, Dilip Bey mate Bikha Mahajon, lapen dothulang Gautam Terang, lapen ke actress alanglitum amen ke lalo Hunmili Hansepi, Riales Kropi. Lasi lapen la-an sose labangso film along la-an sose kaprek kaprek atum aphan sitame kacheparjan thekpon longji. Lasi ilitum lasi non labangso film keshoot pon mate chengpon bomlo, alanglitum chesik chedang bomlo. Lasi ilitum kadokave sitame ning arong memelo, athema non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja ahut ke ilitum labangso film sitame non puthot thekpon thulongpo. Lasi neli laso video si neli nanglitum aphan nangvanpi-iklo. Lapen ke ilitum ning arong meme asonlo, kadokave sitame Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja ahut labangso film ilitum kadokave sitame langdunnang lapen ke cherap chetodunlonang ilitum sitame. Lasi pini a-video abangke neli la-ansi kangton-iklo. Lapen nanglitum jongsi neli channel aphan subscribe-krelang pulote subscribe-iktha lapen ke bell icon sitame click pon-iktha. Lapen nanglitum jongsi channel aphan kanghon do pulote a-channel abang sitame nanglitum share pon-iktha. Lasi neli lamthe la-ansi pini abangke ington-ikkoklo.